Okay, so my last video ରେ due to some technical issue ମଝିରେ ରହିଯାଇଥିଲା ଆମେ discuss କରିଥିଲେ linear free energy relationship ଆମେ କହିଲେ କି there is some relationship between your there is some relationship between your rate constant and your equilibrium constant. The higher is the equilibrium constant, the greater is the tendency to form the complexes and greater will be the concentration of the complex in the reaction mixture. And if the value of equilibrium constant is higher, then obviously the value of uh, strength of the metal ligand will be higher and difficult will be to break the metal ligand. Henceforth, the rate constant for the dissociative reaction pathway will be smaller in nature. That means ultimately there is a linear relationship between your rate constant and the equilibrium constant. So when we try to plot the rate constant and we try to plot and keep the rate constant at y-axis and we try to keep equilibrium constant at the x-axis, then we generally get a straight line. And here, actually, what is happening, your log k value on moving from left to right, the value actually decreases. Value actually decreases. That means here the value is positive, but is moving from positive value to negative values. Here we are going from positive value to negative value. But when we are moving on in the y-axis, the value of the red constant is increases. That means the what is LCS and azide F fluoride, these are actually nothing but the leaving groups here. X, that means in the complex which I have considered pentaamine cobalt complex. Here, one of the X is there, and X is acting as a leaving group, and consequently, uh, um, what I am changing the leaving group, and I want to see what is the effect of the leaving group. That means what is the relationship between the rate constant and the equilibrium constant. That I want to say. So what I will do, I will gradually change the type of the leaving group, and I will say what is the relationship between the rate constant and the equilibrium constant generally. So here at first NC is there. That means what do you mean by this? That means here it is present is nearly left side of the x-axis. That means here the value of the equilibrium constant is very high. That means the strength of metal ligand bond. That means your cobalt and NCS. The metal ligand bond strength will be very high. So what will happen? As in the y-axis, we are moving from lower value to higher value. That means when the metal ligand bond strength is very strong, the value of the rate constant will be very small in nature. So slowly, when we are moving from NCS to nitrate, that means here the value of log K is negative. That means your equilibrium constant value is very small. That means the strength of cobalt and nitrate bond will be very smaller in nature, very weaker in nature. Henceforth, to dissociate that metal ligand bond, which require very less amount of energy, activation barrier will be shorter, and the value of the rate constant will be higher. And it says the rate of the reaction will be faster in nature. And henceforth, this is a particularly it is called as linear free energy relationship, so to say. Okay, here the slope is equal to 1, and if here the leaving groups are taken to be monovalent anion, but when I increase the uh, valency, increase the valency of the leaving group, that means I change from -1 to -2. A straight line is obtained. A similar straight line is obtained, which is running parallel to the before axis, which I have considered. But what is the change? The change is that for a same value, rate constant is increases. For the same value,
the value of the rate constant is actually increases. Why it is so? Because it might be due to the increase in the steric repulsion. That means as the steric repulsion inside the coordination sphere increases, then there will be a effect that is steric acceleration will be come into play. That means ଯେତେ ligand ଟା ଯେତେ bulky ହବ ଯେତେ ବଡ ରହିବ ସେତିକି ଆମର complex steric strain ର steric strain ତା ଭିତରେ ବଢିଯିବ। ତେଣୁକରି ସେ steric strain କୁ ରିଲିଜ କରିବା ପାଇଁ ସେ ଚେଷ୍ଟା କରେ complex ସେ ଇନିସିଆଲି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ମେଟାଲ ଆଉ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ଭିତରେ ଯୋଉ ବଣ୍ଡ ଟା ଥାଏ ସେ ଯେମିତି ସହଜରେ ଯେତେ ଜଲ୍ଦି ସେ ବଣ୍ଡ ଟା ଭାଙ୍ଗିବ ସେତିକି ଜଲ୍ଦି ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଟା ରିଲିଜ ହବ ଆଉ ଯେତେ ଜଲ୍ଦି ସେ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଟା ରିଲିଜ ହବ ସେତିକି ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିସୋସିଏଟିଭ ରିଏକ୍ସନ ଟା ବଢି ବଢିଯିବ। ତ ତେଣୁକରି ହୁଏତ ସେଥିପାଇଁ ଆମର ରେଟ୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ର ଭ୍ୟାଲୁ ସମାନ ଇକ୍ୱିଲିବ୍ରିୟମ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବଡ ଭ୍ୟାଲୁ ଟା ଦେଖିବାକୁ ଆମେ ପାଇଥାଏ। That means rate of reaction is faster in nature. Now the question arises, ଏଠି ସ୍ଲୋପ ଟା 1 ଅଛି। ମନେ କରନ୍ତୁ ସ୍ଲୋପ ଟା ଯଦି ନେଗେଟିଭ ହେଇଯିବ ତାହେଲେ କଣ? ତ ଏଇଠି ଗୋଟେ ଲିନିୟର ରିଲେସନସିପ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। କାହିଁକି? ବିକଜ ଏଇଠି ମେଟାଲ ଲିଗାଣ୍ଡ ବଣ୍ଡ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥ ଆଉ ରେଟ୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସହିତ ଗୋଟେ ଡାଇରେକ୍ଟ ରିଲେସନସିପ ଅଛି ବୋଲିକି ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଛେ। ହୁଏତ ସେଟା ଇନଭର୍ସ ଇନ ନେଚର ବଟ୍ ଦେयर ଇଜ ଏ ଡାଇରେକ୍ଟ ଏଟା ବଢିଲେ ସେଟା କମୁଛି ଏଟା ବଢିଲେ ସେଟା କମୁଛି। Means there is a straight line ଆମ ରିଲେସନସିପ ଟା ଆମେ ପାଇଲେ ଲିନିୟର ରିଲେସନସିପ ଆମେ ପାଇଲେ ଠିକ ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ ଏଟା ଡିସୋସିଏଟିଭ ପାଥୱେ ହିଁ ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଛେ। ତ ଯଦି ଏଇ ପର୍ଟିକୁଲାର ଲାଇନ ଟା ଯଦି ସ୍ଲୋପ ଟା ନେଗେଟିଭ ଆସିବ या फिर लेस देन 1 ଆସିବ ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ ତା ମାନେ ସେ ଏସୋସିଏଟିଭ ପାଥୱେ ଦେଇକି ଗତି କରୁଛି ରିଏକ୍ସନ ଟା ଆମେ ଭାବି ପାରିବା। ତ ଏଇଠୁ ଆମେ କଣ ବୁଝିଲେ କି ଯଦି ଆମର ଲିନିୟର ଫ୍ରି ଏନର୍ଜି ରିଲେସନସିପ ଆମେ ଡ୍ର କରୁ ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ ଗୋଟେ ଏକ୍ସିସ ରେ log of ka ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ logarithm of rate constant ନଉ ଆଉ logarithm of equilibrium constant ନେଇଥାଉ ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ ଆମର ଗୋଟେ ଷ୍ଟ୍ରେଟ ଲାଇନ ଟା ଆସିଥାଏ ତ ସେ ଜାଗାରେ ଆମର ଯଦି ସ୍ଲୋପ ଟା 1 ଥାଏ ଆଉ ପଜିଟିଭ ଥାଏ ତାହେଲେ ଜେନେରାଲି ଆମ ରିଏକ୍ସନ ଟା डिसोसिएटिव पाथवे ଦେଇକି ଗତି କରୁଛି। କିନ୍ତୁ ଯଦି ସ୍ଲୋପ ଟା -1 या फिर ନେଗେଟିଭ ଥାଏ ତାହେଲେ ଆମେ କହିପାରିବା କି ରିଏକ୍ସନ ଟା डिसोसिएटिव पाथवे ଫଲୋ କରୁନି rather it is following the associative pathway। ଠିକ ଅଛି। ତ ଆମେ କିଛି କ୍वेश्चंस ନେଇଛେ कि ଆମେ ଦି टाइप ऑफ कॉम्प्लेक्स ନେଇଛେ। ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ରେ ଆମେ କୋବାल्ट एज ए मेटल आयन सेंट्रल मेटल आयन ନେଇଛେ ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଆମେ रोडियम एज ए मेटल आयन ନେଇଛे। तो ସେ ଜାଗାରେ ଆମେ ରେଟ୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଅଫ ଏକ୍ୟୁସନ ରିଏକ୍ସନ ନେଇଛେ कि ଏଇ ଜାଗାରେ ଯଦି x ବଦଳରେ ମୁଁ ଆୟୋଡାଇଡ୍ ନେଇଯିବି ବ୍ରୋମାଇଡ୍ ନେଇଯିବି କ୍ଲୋରାଇଡ୍ ନେଇଯିବି ତ ମୁଁ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଲି कि ଆୟୋଡାଇଡ୍ ଯଦି ନେବି ରେଟ୍ ଅଫ ରିଏକ୍ସନ ସବୁଠୁ ଫାଷ୍ଟ ରହୁଛି ଆଉ କ୍ଲୋରାଇଡ୍ ନେଲେ ରେଟ୍ ଅଫ ରିଏକ୍ସନ ସବୁଠୁ ସ୍ଲୋ ରହୁଛି। ଆଉ କିନ୍ତୁ ରୋଡିୟମ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସବୁଠୁ ଫାଷ୍ଟ ରିଏକ୍ସନ ମୁଁ କ୍ଲୋରାଇଡ୍ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପାଇବି ଆଉ ସବୁଠୁ ସ୍ଲୋ ରିଏକ୍ସନ ମୁଁ ଆୟୋଡାଇଡ୍ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପାଇବି। ଆଉ ଏଇ ଜାଗାରେ ବଣ୍ଡ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥ ମୁଁ କୋବାଲ୍ଟ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମୁଁ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଛି କି କୋବାଲ୍ଟ ସିଏଲ ଭିତରେ ସବୁଠୁ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗର ବଣ୍ଡ ଆଉ କୋବାଲ୍ଟ ଆୟୋଡିନ ଭିତରେ ସବୁଠୁ ୱିକର ବଣ୍ଡ। ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ କଣ ହେଲା ଯୋଉ ଜାଗାରେ ୱିକର ବଣ୍ଡ ରହିଲା ସେ ଜାଗାରେ ରେଟ୍ ଅଫ ରିଏକ୍ସନ ଅବଭିୟସଲି ଫାଷ୍ଟର ରହିବ। କାହିଁକି? ଏଇ ବଣ୍ଡ କୁ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ ଆମକୁ କମ ଏନର୍ଜି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବାକୁ ପଡିବ। ଆକ୍ଟିଭେସନ ଏନର୍ଜି କମ ଥିବ ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ ରେଟ୍ ଅଫ ରିଏକ୍ସନ କଣ ଥିବ ଫାଷ୍ଟର ଥିବ। ତେଣୁକରି ଏଇ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ ଆୟୋଡିନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମ ରେଟ୍ ଅଫ ରିଏକ୍ସନ ସବୁଠୁ ଫାଷ୍ଟର। କିନ୍ତୁ ସେଇ ଜିନିଷଟା ରୋଡିୟମ କ୍ଷେତ୍ରରେ ରିଲେସନସିପ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଉଛି ଅର୍ଡରଟା ଇନଭର୍ସ ହେଇଯାଉଛି। କାହିଁକି? କାହିଁକି ଟିକେ ଭାବ ପିଲେ ଟିକେ ଭାବ କଣ କାହିଁକି ଏମିତି ହଉଥିବ। ଭାବ କି ତମେ ଅଲରେଡି ବେସିକ୍ସ ରେ ପଢିଛ ଇନିସିଆଲ କ୍ଲାସରେ ପଢିଥିଲ କି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଗ୍ରୁପ ରେ ଉପରକୁ ତଳକୁ ଆସିବା ଉପରୁ ତଳକୁ ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ କୋବାଲ୍ଟ ରୋଡିୟମ ଇରିଡିୟମ ତ କଣ ଜେନେରାଲି ହେଇଯାଏ ଜେନେରାଲି ଆମର ସାଇଜ ଟା ବଢି ବଢିଯାଏ। ତ ଯଦି ଆମେ ସାଇଜ ଟା ବଢି ବଢି ଯିବ that means the metal ion is now becoming more and more
softer in nature. Okay, and you already know कि chloride, bromide, iodide ଏଠି ସବୁଠୁ ଅଧିକ softer nature of କିଏ ଅଛି ପିଲେ? Iodide. That means ଆମେ ଜାଣିଛେ HCl concept ସେଥିରେ କଣ ହୁଏ? Hard interaction is very strong in nature and soft interaction is very strong in nature. So rhodium is comparatively softer, cobalt is comparatively harder in nature. That means it try to bind a hard type of ligand and rhodium try to bind a soft type of ligand. So iodide is comparatively softer in nature. So our interaction rhodium ସହିତ strong ହବ. That means rhodium और iodine ର strong bond formation ହବ. ଦେଖ strong bond formation ହେଲା. କିନ୍ତୁ cobalt ଆଉ chloride ର ଗୋଟେ stronger bond formation ହବ. ଦେଖ cobalt chloride ର stronger bond formation ହେଲା. ତ simply ଆମେ ଏଠି hard interaction ଆଉ ଏଠି ଆମେ soft interaction ରୁ ଏ bond strength ଟାକୁ ବୁଝେଇ ପାରିବା ଆଉ ତେଣୁ କରି order ଟା reverse ହେଇଯାଉଛି ଠିକ ଅଛି ବୁଝିପାରିଲ ଓକେ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ରିଲେସନସିପ ନେଇକି ଆଗକୁ ବଢି ପାରିବା କି ଗୋଟେ क्वेश्चन ନେଇଯିବା କି କ୍ରୋମିୟମ 3 ସେଣ୍ଟର ଆଉ କୋବାଲ୍ଟ 3 ସେଣ୍ଟର ଆଉ କ୍ରୋମିୟମ 3 ସେଣ୍ଟର ଭିତରେ କଣ ରିଲେସନସିପ ଆସିବ तो जनरली आमे जदि क्रोमियम जगह आमे जदि नौ तो लीनियर फ्री एनर्जी प्लॉट्स जोटा आसीबो दैट मींस ए जगह जो स्ट्रेट लाइन ता आसुथिला आमे जदि क्रोमियम क्षेत्र रे नौ तो क्रोमियम क्षेत्र रे आमे नेगेटिव स्लोप देखा को पाइबा दैट मींस हमरो पाथवे ता कोन हो एसोसिएटिव पाथवे देखि फॉलो करिवो किंतु कोबाल्ट 3 रे जनरली गोटे पॉजिटिव स्लोप आसे तो सेटा गोटे डिसोसिएटिव पाथवे फॉलो करे नाउ द क्वेश्चन arises why द आंसर हम ऑलरेडी डिस्कस करिछ आउ थरे हम रिवाइज करिवा देखो एटा जदि तमरो मेटल कॉम्प्लेक्स ता कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स ता ठीक अछि तो एठी ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स विषय हम कथार्ता करिछे तो दिस इज योर xy plane and this is your central metal atom ठीक अछि तो एटा होची y axis भाबी दियो एटा होची x axis और एटा सीधा रे कोन अछि axially plane and z axis अछि means here obviously the ligands are present along the x axis y axis and z axis then we see here dx square minus y square and dz square are already interacting with your incoming ligands that means ligands सहित already interact करिकी sigma bond formation करि सारलेनी तो जदि ताहले ए जगह रे which are acting as a non-bonded T2G orbitals are acting as a non-bonded T2G रे किए अछि dxy dyz dzx ठीक अछि तो मने करो एठु बाहरु किछि अटैक करिया पे चेष्टा करूछ तो से जो बाहरु जो अटैक ता हबो से को लिगेंड्स माने को ऑर्बिटल्स माने से इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल रो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिसीव करिवे ऑब्वियसली T2G सेट रो जो d ऑर्बिटल्स अछंती से माने ही रिसीव करिवे निश्चित भाबरे काहे कि Eg सेट रे dx स्क्वायर माइनस y स्क्वायर dz स्क्वायर अछंती सो ऑलरेडी Bg अछंती सिग्मा बॉन्डिंग फॉर्मेशन करिया पाई ठीक अछि ना now the question is that कि से जो dxy dyz dzx अछि से ए जो फेसेस अछि केतेटा फेस अछि पिले टोटल ऊपरे चारिटा और तळे चारिटा फेस अछि तो ट्राइगोनल फेसेस अछि तो टोटल 8टा फेसेस अछि तो ए जो 8टा फेसेस रे हमरो dxy dyz dzx एक्चुअली पॉइंटेड हेके अछंती डायरेक्टेड हेके अछंती तो तेणु करी एटा कुहा जायछि कि जदि इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल आसे तो ए कोनोस भी ट्राइगोनल फेस रो सेंटर रो से माने अटैक करिवे सेंटर रो से माने अटैक करिवे एठी ब्लू चिन्ह ब्लू एरो देखा जाउछि कि एठी हमर न्यूक्लियोफाइल ता अप्रोच करूछि ताले न्यूक्लियोफाइल ता कोठो अप्रोच करिवे कोनोस भी ट्रायंगुलर फेस रो आडू आसिरे अटैक करिवे काहेकि अटैक करिवे सेट रो बिकॉज़ सेठी ही हम T2G सेट रो ऑर्बिटल्स रो लोब माने सेठी डायरेक्ट हेकी अछंती अच्छा नाउ द क्वेश्चन इज दैट कि जदि T2G सेट फिल अप हबो
इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर करि परिबो ना एटा जदि फिल अप हबो ताले इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से T2G सेट आउ नै परिबो नाही ठीक अछि जदि T2G सेट हाफ फिल्ड थिबो या वैकेंट थिबो या फिर वेरी लेस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थिबो तेणु करी सेई टाइम रे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फ्रॉम द इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल से रिसीव करिबा सेते सहज हबो तेणु करी आमे क्रोमियम रे आमे देखिया को पाइले कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज योर T2G3 जुआड़े की कोबाल्ट रो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होची T2G6 तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन T2G set is very higher or fully filled in case of cobalt 3 complexes. So, if an incoming nucleophile comes and try to share the electron density with the T2G set, it is not possible with your cobalt 3 metal ion, but it is possible to some extent with your chromium 3 complexes. Why? Because here chromium 3 complex the T2G set is half filled, but here in cobalt 3 the T2G set is fully filled and unable to receive any electron density. So ସେଇ ଜିନିଷକୁ ଯଦି ଆମେ molecular orbital theory ରେ ବୁଝିବାକୁ ଯିବା ଆମର molecular orbital theory of octahedral complexes ଏଇଭଳିଆ ଅଛି ତ ଏଇଠି ତମର ligand ର nature ର bonding molecular orbital ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଏଇଟା metal ର nature ର ସବୁ molecular orbitals ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଯେହେତୁ ଏମାନଙ୍କର ମାନେ generally anti bonding nature but ଏ T2G set ଟା ଯେହେତୁ bonding ରେ participate କରୁନାହିଁ ତେଣୁକରି ୟାକୁ କୁହାଯାଏ non bonding molecular orbitals ତ ଯଦି metal ରେ ଯୋଉ electron density ଅଛି ସେଇଟ ମାନଙ୍କୁ ଆମେ ଏଇ group of orbitals ରେ ଏଇ molecular orbitals ରେ ସଜାଇବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ତ ଯଦି cobalt ଅଛି ତାହେଲେ କଣ ସଜେଇବେ କଣ 6ଟା electron एक दुई तीन चार पांच छ ठीक अच्छे T2Z सेट पूरा फिलअप ହେଇଗଲା तो ଏବେ ଯୋଉ ଏଇଟା ତ ଅଲରେଡି ଏଇ EG T1U A1G ଏଥିରେ ତ ligand ର ନେଚର ର ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ ଡେନ୍ସିଟି ଆସୁଛି that means 6ଟା ligand ଏଠି ଅଲରେଡି 12ଟା ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ ଫିଲଅପ କରିଦେଇଛନ୍ତି 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ऑलरेडी 12टा इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी 6टा लिगैंड जे सिग्मा बॉन्डिंग फॉर्मेशन करूଛନ୍ତି ସେ ଏଠି इलेक्ट्रॉन डेंसिटी शेयर କରି ଦେଇଛନ୍ତି ତ ରହିଗଲା କିଏ T2G T2G ରେ କିନ୍ତୁ कोबाल्ट 3 ରେ 6ଟା इलेक्ट्रॉन फिल अप ହେଇଯାଇଛି ତ ଯଦି इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल आसे तो से नेक्स्ट हायर एनर्जी ऑर्बिटल को ही से इलेक्ट्रॉन दे परिबो दैट इज योर EG स्टार तो इट विल एक्ट एज ए LUMO लोएस्ट अनऑक्युपाइड मोलिकुलर ऑर्बिटल यही काम करिबो ठीक अछि किंतु जेतेବେଳେ से EG स्टार को दबो तो एनर्जी गैप बिटवीन द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑर्बिटल ऑफ इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल एंड द LUMO ऑफ द मेटल आयन जेहेतु एनर्जी गैप अधिका तो तेणु करी इट इज नॉट फेवरेबल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर करिबा तो सहज हबो नाही EG स्टार को ट्रांसफर करिया पई किंतु जेतेବେଳେ ଆମେ chromium 3 complex ଅଛି ସେ ଟାଇମ ରେ T2G is half filled that means 1 2 3 ତ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ incoming nucleophile ଆସିବ either ତିନିଟା ଯାକ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ କୁ pairing କରିଦେଇ ପାରେ ତିନିଟା ଯାକ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ କୁ ସେ pairing କରିଦେଇ ପାରେ तो से टाइम रे से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वन ऑफ द टीटी जो कि से डोनेट करि परिबो शेयर करि परिबो इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल ता तेणु करी क्रोमियम 3 इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल को रु इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एकोमोडेट करिया पई जागा अछि किंतु कोबाल्ट 3 पई जागा थिले मध्य दैट इज इजी स्टार थिले मध्य कोबाल्ट 3 केस दैट इज हायर इन एनर्जी तेणु करी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ट्रांसफर करिबा हबो कष्ट तेणु करी क्रोमियम 3 टा जनरली एसोसिएटिव पाथवे देखि गति करिवो तेणु करी तार लीनियर फ्री एनर्जी रिलेशनशिप जो प्लॉट टा करिवा पे चेष्टा करिवो तो मोर स्लोप टा आसीबो नेगेटिव किंतु कोबाल्ट 3 रे ता पाखरे आउ एसोसिएटिव पाथवे देखि गति करिया पे आउ चांस रहबो नै से डिसोसिएटिव पाथवे देखि गति करिवा तार स्लोप टा जनरली पॉजिटिव आसी ठीक नेक्स्ट तो आम लिविंग ग्रुप विषय बहुत गुड़ाई जिनस आम डिस्कस कर सारे ना आम डिस्कस करवा
कि सॉल्वेंट रो किछि इफेक्ट रहिछि कि सॉल्वेंट रो इफेक्ट रहिछि कि ଆମେ already ପଢିଛେ कि जो जगह रे सॉल्वेंट इफेक्ट पकाए कोथरे रेट ऑफ द रिएक्शन रे प्रभाव पकाए माने रेट ऑफ द रिएक्शन बढ़ाई दे पारे रेट ऑफ द रिएक्शन कमे दे पारे सॉल्वेंट जदि एई सब काम करि पारे ताले ଆମେ ସେଟାକୁ कहू सॉल्वेंट असिस्टेड मैकेनिज्म तो जनरली सॉल्वेंट असिस्टेड मैकेनिज्म सेटाକୁ କୁହାଯାଏ ठीक अछि सॉल्वेंट ता रेट ऑफ द रिएक्शन रे प्रभाव पकईछि ठीक अछि ना तो आमे कोन देखियाको पाउछु देखो कि आमे देखियाको पाइले कि फर्स्ट ऑफ ऑल आमे डाटा देखिबा कि डाटा कोन मिलिला कि आमे गोटे कॉम्प्लेक्स नउछु ट्रांस कॉम्प्लेक्स टा नउछु काହାର कोबाल्ट रो हि नेइछु ସେଥିରେ ନନ୍ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ଭାବରେ ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ୍ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଆଇମିନ୍ ଗ୍ରୁପ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ଅଛି ଏଠି ମୁଁ X is nothing but your living group ଠିକ ଅଛି ଆଉ କୋଅର୍ଡିନେସନ ସ୍ପେयर ଉପରେ 2 ପ୍ଲସ ର ଚାର୍ଜ ଅଛି that means ultimately କୋବାଲ୍ଟ ଟା କୋ ଅକ୍ସିଡେସନ ଷ୍ଟେଟ ରେ ଅଛି 3 ଅକ୍ସିଡେସନ ଷ୍ଟେଟ ରେ ଅଛି ସରି ଠିକ ଅଛି ତ ଏଟା ଦେଖାଯାଇଛି କି ଯଦି ଆମେ X ବଦଳରେ ନାଇଟ୍ରେଟ ନେଇଯିବା ଗୋଟେ ଥର ବ୍ରୋମାଇଡ ନେଇଯିବା ଆଉ ଗୋଟେ ଥର କ୍ଲୋରାଇଡ ନେଇଯିବା ଇକ୍ୱେସନ ରେଟ୍ ଟା ଫଲୋ କରୁଛି ଏଇଭଳି that means nitrate is greater than bromide is greater than chloride now the thing is that कि ଏଇ ଯୋଉ ଅର୍ଡର ଟା ଏଇଟା ଯୋଉ ଅର୍ଡର ଟା ଆମେ ଯଦି ସେପାରେଟଲି ଗୋଟେ ଟେଷ୍ଟ ଟ୍ୟୁବ ରେ ପାଣି ନେଇଯିବା ଆଉ ସେଇ ଜାଗାରେ ଆମେ ଗୋଟେ ଥର ନାଇଟ୍ରେଟ ପକେଇବା ଆଉ ଗୋଟେ ଟେଷ୍ଟ ଟ୍ୟୁବ ରେ ଆମେ ବ୍ରୋମାଇଡ ପକେଇବା ଆଉ ଗୋଟେ ଟେଷ୍ଟ ଟ୍ୟୁବ ରେ ଆମେ କ୍ଲୋରାଇଡ पकेଇବା तो से जगह रे भी हमें जो सॉल्वेशन एनर्जी या फिर एक्सटेंट ऑफ सॉल्वेशन जो हमें कैलकुलेट करिबा ऑर्डर टा समान हो दैट मींस निश्चय भाବରେ सॉल्वेशन ऑफ द लिविंग ग्रुप विथ द एक्वेशन रेट ऊपर किछि त ना किछि रिलेशनशिप अछि हमें एटा जानि को पाइ कौन एटा कि हमें ऑलरेडी जानी छे कि कोबाल्ट 3 अमीन कॉम्प्लेक्स जनरली डिसोसिएटिव पाथवे देखि गति करे যদি ସେ dissociative pathway ଦେଇକି ଗତି କରେ ତାହେଲେ କୋବାଲ୍ଟ ଆଉ X that means living group ଭିତରେ ଯେତିକି stronger bond ହବ ସେତିକି rate of the dissociative reactions will be slower in nature yes or no ଆଚ୍ଛା ତ ଆମେ ଯଦି ଏଇ ଯୋଉ X ଟା that is a living group ଯଦି ଯେତେ ସହଜରେ ସେ solvated ହବ that means ଯେତିକି ସେ solvent ର ସଂସ୍ପର୍ଶରେ interaction ରେ ଯେତେ ଅଧିକ ରହିବ ସେତିକି solvent molecule ସେ living group କୁ ଟାଣିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ତା ବାବଦରେ କୋବାଲ୍ଟ ଆଉ living group ର bond ଟା ସେତିକି weak ହବ ଆଉ ସେତିକି କମ amount of energy ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବାକୁ ପଡିବ କୋବାଲ୍ଟ ଆଉ living group ର bond ଟାକୁ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ ଆଉ ତେଣୁ କରି rate of dissociative reaction ଟା କଣ ହବ faster ହେଇଯିବ that means that means that means ତା ମାନେ କଣ ତା ମାନେ ଏଇଟା ତାହେଲେ ଆମେ generally ଦେଖିବାକୁ କଣ ପାଇବା ନାଇଟ୍ରେଟ ଟା କେତେଟା ଅକ୍ସିଜେନ ଅଛି ତିନିଟା ଅକ୍ସିଜେନ ଅଛି that means ସେ ଅଧିକ ହାଇଡ୍ରେଟେଡ ହେଇପାରିବ ଅଧିକ ୱାଟର ମଲିକ୍ୟୁଲ୍ସ କୁ ନେଇକି ସେ ହାଇଡ୍ରେସନ ସ୍ପିୟର ଟା ଅଧିକ କ୍ରିଏଟ ହବ ଆଉ ଯେତିକି ହାଇଡ୍ରେସନ ହବ ଆଉ ଯେତିକି ସଲଭେସନ ହବ ସେତିକି ଅଧିକ ଏନର୍ଜି ରିଲିଜ ହବ ଡ୍ୟୁରିଂ ଦ୍ୟାଟ ସଲଭେସନ ପ୍ରୋସେସ ତ ଯେତିକି ଅଧିକ ସଲଭେସନ ଏନର୍ଜି ରିଲିଜ ହବ ସେଟା ସେଇ ରିଏକ୍ସନ ମିଡିୟମ ରେ ହିଁ ରହିଥିବ କିନ୍ତୁ ସେ ସଲଭେସନ ଏନର୍ଜି ଟା କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ କଣ କରିବ ସେ ସଲଭେସନ ଏନର୍ଜିରୁ କିଛି ଆମାଉଣ୍ଟ ଅଫ ଏନର୍ଜି ସେ ୟୁଟିଲାଇଜ କରିବ ସୋ କୋବାଲ୍ଟ ଆଉ लिविंग ग्रुप रो बॉन्ड टाको भांगिया ପାଇଁ फॉर एग्जांपल ଆମେ କଣ କରୁଛୁ ଦେଖ ଏଇଠି ଏବେ ଏଇଟା ତମର କଣ କୋऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स ହେଲା ତ ଏଇ କୋऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स ର ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ମେଟାଲ ଲାଇନ କିଏ ଅଛି କୋବାଲ୍ଟ ଅଛି ଆଉ ନନ୍ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ବାବଦରେ କିଏ ଅଛି ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ୍ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ अमीन ग्रुप ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ लिविंग ग्रुप X
तो एक्स्ट्रा कौन नाइट्रेट थाई पारे ब्रोमाइड थाई पारे आयोडेट थाई पारे तो एटा कोऑर्डिनेशन स्पीड किंतु आमे कहिचे कि जो जिंसटा भी नबा गोटे सॉल्वेंट फेज रे नबा तो एटा हमें सॉल्वेंट नहीं गेले वाटर तो होची कोन कि ए जो वाटर मॉलिक्यूल्स सेंट्रल मेटल आयन तो बहुत भीतर को अच्छी डीप इनटू द कोऑर्डिनेशन स्पेयर बट ए जो लिगांड माने तो पेरिफेरल रीजन रे अछंती ना तो ये जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स कोन करि पारंती एई लिविंग ग्रुप सहित इंटरैक्ट करि पारंती तो सेमिति से अमीन ग्रुप सहित भी करिवो इथिलीन डायमीन ग्रुप सहित भी वाटर मॉलिक्यूल तो इंटरैक्ट करिवो आ जो लिविंग ग्रुप अच्छी ता सहित भी इंटरैक्ट तो इंटरैक्ट करला बेलକୁ कौन एठी जदि Cl नाइट्रेट ब्रोमाइड तो सेटा कौन एक्चुअली नेगेटिवली चार्ज तो एठी का सहित इंटरैक्शन हबो वाटर मॉलिक्यूल रो हाइड्रोजन सहित इंटरैक्शन तेनो करी एटा हाइड्रोजन दैट मींस एटी वन टाइप ऑफ इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग टाइप ऑफ इंटरैक्शन आसी तो এই इंटरैक्शन तो ଯେତିକି strong ହବ ତ ଏଇ solvent molecules ସେତିକି X କୁ ନିଜ ଆଡକୁ ଟାଣିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ତେଣୁକରି କୋବାଲ୍ଟ ଆଉ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ର ବଣ୍ଡ ଟା ସେତେ ୱିକର ହବ କଣ ହବ ପିଲେ ସେତିକି ୱିକର ଯେତିକି ଏ ବଣ୍ଡ ଟା ୱିକର ହେଲା ସେତିକି ଏଇ ବଣ୍ଡ କୁ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ କମ ଆମାଉଣ୍ଟ ଅଫ ଏନର୍ଜି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବାକୁ ପଡିବ ଏମିତି ବି ବୁଝିପାରିବ या फिर तुम एमिति बुझी परिबो कि ये जो लिविंग ग्रुप टा अछि आ सहित जो वाटर मॉलिक्यूल माने जेति अधिक इंटरैक्ट करिवे तो सेते अधिक सॉल्वेशन एनर्जी रिलीज होला तो जो एनर्जी रिलीज होला सेटा ही ये कॉम्प्लेक्स कोन करिवो यूटिलाइज करिवो ए बॉन्ड टा को भांगिया तो बाहर रू कम एनर्जी खर्च କରିବାକୁ पड़िला एक्टिवेशन बैरियर कम ହେଲା ତେଣୁ କରି रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट होती सिंपल ठीक अछि तो दैट मीन्स ଯେତିକି लिविंग ग्रुप ଯେତେ ସହଜରେ ସଲଭେଟେଡ ହବ ସେତେ ଅଧିକ ତ ଏଟା ହଉଛି ସମରି କଣ ସମରି ଏ लिविंग ग्रुप ଟା ଯେତେ ଅଧିକ ସଲଭେଟେଡ ହବ ସେତେ ଅଧିକ ସଲଭେସନ ଏନର୍ଜି ରିଲିଜ ହବ ଯେତେ ଅଧିକ ସଲଭେସନ ରିଲିଜ ହବ ଏନର୍ଜି ରିଲିଜ ହବ ସେତେ ଆମାଉଣ୍ଟ ଅଫ ଏନର୍ଜି କମ୍ପନସେଟ କରିବ ଏ ବଣ୍ଡ କୁ ଭାଙ୍ଗିବା ପାଇଁ ଆଉ ସେତିକି ଆକ୍ଟିଭେସନ ବ୍ୟାରିୟର କମିଲା ରେଟ୍ ଅଫ ଦ ରିଏକ୍ସନ ବଢିବ ଠିକ अच्छा तो गोटे तुम माइंड रे गोटे क्वेश्चन आसी पारे कि जदि हमें एक्स जगह रे नाइट्रेट नहीं दिबा एटा नाइट्रेट तो एठी ओ सहित कोऑर्डिनेशन हेची तो एई जो अलगा दीटा ऑक्साइड एनायंस अछंती ऑफ द नाइट्रेट लिगांड से तो निहाती भाबरे वाटर सहित तो किछि ना किछि इंटरेक्शन करूथिबो किंतु जेहेतु एटा ऑक्साइड इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर ए ऑक्सीजन देखो से तो अमीन ग्रुप या फिर ता सिस पोजीशन रे जदि इथिलीन डायमीन थिबे इथिलीन डायमीन रे जो हाइड्रोजन एटम्स थिबे ता सहित भी तो इंटरेक्शन करियो यस दैट मींस एठी तमरे तमे इंट्रा मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखे को पाइबो तो तमे कहिबो कि ए लिविंग ग्रुप टा तो वाटर सहित इंटरेक्शन करूची किंतु ता सहित से इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जोगु ए ए पर्टिकुलर इथिलीन डायमीन ए नाइट्रेट एज ए लिविंग ग्रुप टा को बाहर को छाड़िबो नाही एटा ठीक कथा बिल्कुल ठीक इनिस दैट मींस इनिशियली the interaction between the solvent molecules and the nitrate will be less as the oxygen atoms of the nitrate anions is already involved in intramolecular hydrogen bonding with the ethylene diamine molecule of the cobalt complex. But slowly, when you keep this complex for a longer period of time in the reaction mixture, more and more solvent molecule will come and try to interact with the nitrate anion, and when the bond will slowly be broken down, and when this nitrate will be become free in nature, then one nitrate will be involved with three water molecules. That means, as compared to chloride and bromide, the rate of solvation of nitrate will be very high. And at that time, whatever the energy will be released,
that will be compensating for this bond breakage, and that will be larger than chloride and bromide. Henceforth, the rate of reaction in case of a nitrate as a living group will be very, very high. And henceforth, you are observing this type of order. This type of order. ବୁଝିଲ? That means solvent ର ବହୁତ important effect ରହିଛି କଣ? Rate of reaction ରେ। କାହିଁକି ରହିଛି? Because solution energy ଟା actually compensate କରୁଛି dissociation energy ପାଇଁ। ଠିକ ଅଛି? Okay. ତ ଏଇଟା ଆମେ already discussion କରିଛେ, ଏଇଟା ମୁଁ discuss କରୁନି, ପଢିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ। And ଆଚ୍ଛା ନା, ଆମେ ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ ଜିନିଷଟା ଏଠି ପଢିବାକୁ ଯିବା। ଏଇଟା ବି one type of solvent ର effect ତମେ ବୁଝିପାର କି effect of chillation। ତ effect of chillation କଣ? ଆମେ ଜାଣିଛେ chillation କଣ? ଚିଲେଟିଂ ligand କଣ? କିଲେଟିଂ ligand କଣ? କି ଏଇଠି ଯଦି ଗୋଟେ କ୍ଲୋଜ ring formation ଯଦି হয় ଗୋଟେ ligand ଯୋଗୁ, for example ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ ଯଦି metal ion ସହିତ ଲାଗେ ସେ କଣ formation ହବ? 1 2 3 4 5 5 member close ring formation କରେ। ତ ଏଟାକୁ ଗୋଟେ କିଲେଟିଂ ligand ବୋଲିକି କୁହାଯାଏ। ଆଉ ଫେନୋମେନାକୁ ଚିଲେସନ ବୋଲିକି କୁହାଯାଏ। ଠିକ ଅଛି କି? ତ what is actually କଣ ଏଇ ଜିନିଷଟା କଣ? ତ ଦେଖ କି ଆମେ ଦିଟା ରିଏକ୍ସନ ଏଇଠି କିଛି କୋଶିଶ ରୁ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଜିନିଷଟା ଦେଖ କି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଏମିନ ଏଜ ଲିଗାଣ୍ଡ ନେଇଥାଉ ଆଉ ସେ ଏମିନ କୁ ସ୍ଲୋଲି କରିକି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଚିଲେଟିଂ ଲିଗାଣ୍ଡ ଦେଇକି ମୁଁ ସେଟାକୁ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ କରୁଛି। ତ ଏଠି ପାଞ୍ଚଟା ଆମିନ ଗ୍ରୁପ ଥିଲା ନା, ଏଠି ଦିଟା ଆମିନ ଗ୍ରୁପ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ କଲି ବାଇ ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ ସେଇ ସମାନ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ସମାନ ଅଛି ଆଉ ମେଟାଲ ଆୟନ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ମେଟାଲ ଆୟନ ସମାନ ଅଛି ଆଉ ତା ଉପରେ ଅକ୍ସିଡେସନ ଷ୍ଟେଟ ବି ସମାନ ଅଛି। ଖାଲି ମୁଁ ଯୋଉ ନନ୍ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ଟା ଅଲଗା କରୁଛି। ଏଥିରେ ପାଞ୍ଚଟା ଯାକ ଆମିନ ଗ୍ରୁପ କିନ୍ତୁ ଏଇଠି ତିନିଟା ଆମିନ ଗ୍ରୁପ ଆଉ ଗୋଟେ ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ। ବଟ୍ ତାପରେ କଣ କଲି? ମୁଁ ସବୁ ଯାକ ଆମିନ କୁ କାଢିଲି ଆଉ ଡାଇନ କୁ ଲଗେଇଲି। ମାନେ ଡାଇନ କଣ? ଡାଇଇଥିଲିନ ଟ୍ରାଇଆମିନ ଗ୍ରୁପ ଟା ଲଗେଇଲି। ଠିକ ଅଛି। ଦେନ୍ ଏବେ ମୁଁ ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ ଆଉ ଡାଇ ଇଥିଲିନ ଟ୍ରାଇମିନ କୁ କାଢିକି ଟେଟ୍ରା ଇଥିଲିନ ମଲିକ୍ୟୁଲ ଟା ଲଗେଇଲି। ଠିକ ଅଛି। ଟେଟ୍ରା ଇଥିଲିନ ହେକ୍ସାଆମିନ ଗ୍ରୁପ ଟା ଲଗେଇଲି। ଦ୍ୟାଟ ମିନ୍ସ ଏଇଠି ଚାରିଟା ନାଇଟ୍ରୋଜେନ ଏଜ ଡୋନର ଆଟମ୍ସ ଥିବେ ଏଇ ଜାଗାରେ। ଠିକ ଅଛି। ତ କଣ ହଉଛି କି ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଏ ସବଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ କରି ଗଲି ମୋ ରେଟ୍ ଅଫ ଦ ରିଏକ୍ସନ ସ୍ଲୋଲି କମି ଗଲା। ଆଉ କଣ ଚେଞ୍ଜେସ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ? ଆଉ ଚେଞ୍ଜେସ ଏଇଟା କି ଏଇଠୁ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଏପଟେ ଗଲି ଆକ୍ଚୁଆଲି କଣ ହଉଛି କଣ ଦେଖ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ସବୁ ତ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ମେଟାଲ ଆଣ୍ଡ ଲିଭିଂ ଗ୍ରୁପ ସମାନ, ଚାର୍ଜ ସମାନ, ତାହେଲେ କଣ ଚେଞ୍ଜ ହେଲା? ଫାର୍ଷ୍ଟ ଥିଲା ଆମୋନିଆ। ଠିକ ଅଛି। ଦେନ୍ ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ, ଦେନ୍ ଆସିଲା ଇଥିଲିନ ଡାଇମିନ ତ ଅଛି ତା ସହିତ ଇଥିଲିନ ଡାଇଇଥିଲିନ that means NH2 8 ठीक। डाइथिलिन ट्राइमिन ठीक, ट्राइमिन एटा भी डन, एटा भी डन, एटा भी डन ना। एबे कोन टेट्राइन that means 4 ठीक। हेक्सा नहीं, टेट्रा 1 2 3 4 तो NH2 NH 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 NH2 कितना डोनर एटम? 1
2 3 4 5 हाँ 5टा हेक्सा कही देथिली सॉरी एटा पेंटाइम हाँ ଆଉ ଗୋଟେ ସେଲ୍ ଟା ଲାଗିଥିବ ଆଉ ହଁ ସେଲ୍ ଟା ଲାଗିଛି ଠିକ ଆଚ୍ଛା ତ କଣ ହଉଛି ସୋ ଏଇଠୁ ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉଛୁ କି ଯେତେବେଳେ ଆମିନ ଗ୍ରୁପ ରୁ tetraethylene ଗ୍ରୁପ ଆଡକୁ ଯାଉଛୁ that means no doubt କିଲେଟିଂ ଲିଗାଣ୍ଡ ଆସୁଛି କିନ୍ତୁ କିଲେଟିଂ ଲିଗାଣ୍ଡ ର ବି କଣ ହେଇଗଲା ସ୍ଲୋଲି ସାଇଜ ବଢି ବଢିଗଲା ତ ସାଇଜ ଯେତେବେଳେ ବଢି ବଢି ଗଲା କଣ ହେଲା ସାଇଜ ଯେତେବେଳେ ବଢି ବଢି ଗଲା କଣ ହେଲା କିଲେଟିଂ ଲିଗାଣ୍ଡ ର ରେଟ୍ ଅଫ ଦ ରିଏକ୍ସନ କମି କମି ଗଲା ତ ନାଉ ଏବେ ଆମକୁ ଆର ରିଜନ କାଢିବାର ଅଛି କାହିଁକି ଆର ରିଜନ ହଉଛି ଆମେ ଅଲରେଡି ପଢିଛେ କଣ ହଉଛି ଦେଖ କି that means ନିହାତି ଭାବରେ ସବୁ ଯାକ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଟାକୁ ଆମେ କୋଉଥିରେ ନେଇଥିବା ନିହାତି ଭାବରେ ଆମେ ଗୋଟେ ସଲ୍ୟୁସନ ଫର୍ମରେ ନେଇଥିବା that means କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନେଇଯିବା ସେ ଭିତରେ ଆମେ ୱାଟର ଆଡ କରିଥିବା ଏଜ ଏ ସଲଭେଣ୍ଟ ନାଇଁ କି that means actually ସବୁ ଯାକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଯେ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଟା ଥିବ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଉପରେ ଚାର୍ଜ ତ ସମାନ ଅଛି 2 ପ୍ଲସ 2 ପ୍ଲସ 2 ପ୍ଲସ 2 ପ୍ଲସ ଫରକ କଣ ଖାଲି amine ରୁ ମୁଁ tetra in କୁ ଯାଉଛି that means non living group ଟା ଚେଞ୍ଜ ହଉଛି ଆଉ non living group ର ସାଇଜ କଣ ହେଇଯାଉଛି ବଢି ବଢି ଯାଉଛି that means slowly on moving from this to this what is happening the size of the complex ion actually increases but the charge remaining same that means what is actually happening actually the charge density decreases. So if the charge density decreases, तो ଏଇ ଜାଗାରେ ଯଦି ସେ dissociative pathway ଦେଇକି ଗତି କରିବ ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସେ କଣ ଫର୍ମେସନ କରିବ ପିଲେ କଣ କରିବ କୁହ ସେ ଗୋଟେ 5 member transition state formation କରିବ ତ ସବୁଠୁ ସେ transition state ର ସାଇଜ କୋଉ ଜାଗାରେ ସବୁଠୁ ବଡ ହବ ଏଇ ଜାଗାରେ ସବୁଠୁ ବଡ ହବ ଯଦି ଏଇ ଜାଗାରେ ସବୁଠୁ ବଡ ସାଇଜ ହବ that means ଏଇ ଜାଗାରେ ସବୁଠୁ ବଡ ସାଇଜ ହବ that means ମୁଁ ଦେଖଉଛି 1 2 3 4 ସମସ୍ତଙ୍କ ଉପରେ 2 ପ୍ଲସ ର ଚାର୍ଜ 1 2 3 4 ହଁ ତ ଏଇଟା ବି transition state ଏଇଟା ବି transition state ଏଇଟା transition state ଏଇଟା transition state on moving from amine to tetraene complex ମାନେ ସାଇଜ ଟା ବଢି ବଢି ଗଲା ତ ଏବେ transition state ରେ କଣ ହବ ସେ ତ activated complex ସେ ବି ତ reaction mixture ରେ ଥିବ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ତ କଣ ହବ ତ water ସହିତ ଏଠି interaction ହବ 2 plus water ମାନେ କଣ OH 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 ତ କୋଉ ଜାଗାରେ interaction ସବୁଠୁ strong ହବ କୋଉ ଜାଗାରେ interaction ସବୁଠୁ strong ହବ କୁହ ଭାବ ତ ଦେଖ ଏଇଠୁ ଏଇଠି ଆସିଲା ବେଳକୁ charge density actually decrease ହେଇଯାଉଛି ତ charge density ଯୋଉଠି କମ ସେଠି interaction with the solvent molecule ହୁଏ କମ ଏଠି ସବୁଠୁ କମ less interaction ଯଦି interaction କମ ଏଇ ଜାଗାରେ ସବୁଠୁ କମ solvation energy release ହବ ଯଦି solvation energy କମ release ହୁଏ solvation energy କଣ କରେ ସେ ଗୋଟେ complex କୁ stabilize କରେ ତ ଏଇଠି ଯେହେତୁ solvation energy କମ release ହେଲା ଏଇଠି ଯୋଉ transition state ବା କମ stabilize ହବ ୟା ଫିର ଆର energy ଅଧିକ ଥିବ transition state ର energy ଯଦି ଅଧିକ ଥାଏ activation energy ଟା higher ଥାଏ
ଆଉ एक्टिवेशन एनर्जी जदि अधिक थाए तो रेट ऑफ द रिएक्शन कौन थाए कम थाए तो एटा जेहेतु चार्ज डेंसिटी सबुठु अधिका तो एठी वाटर सहित सबुठु अधिक इंटरेक्शन हबो तेणु एई जगह सॉल्वेशन एनर्जी सबुठु अधिक हबो सॉल्वेशन एनर्जी जदि अधिक हबो ताहले ट्रांजिशन स्टेट टा मोर कंपैरेटिवली स्टेबल दैट मींस एक्टिवेशन बैरियर टा कम the rate of forward reaction or rate of dissociative reaction higher ବୁଝିପାରିଲ ତେଣୁକରି ଯଦି ଆମ ଚିଲେଟିଂ ଲିଗାଣ୍ଡ ନେଇଥାଉ ତ ସେ ଚିଲେଟିଂ ଲିଗାଣ୍ଡ କଣ କରେ ସେ ଜେନେରାଲି ଟ୍ରାଂଜିସନ ଷ୍ଟେଟ ର ସାଇଜ ଟା ବଢେଇ ଦିଏ with the increase in the size of the chelating ligand hence both the rate of solution decrease हुए ट्रांजिशन स्टेट हायर एनर्जी को जाए एक्टिवेशन बैरियर बढ़े ତେଣୁ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଡିସୋସିଏଟିଭ ରିଏକ୍ସନ କଣ ହେଇଯାଏ ବଢିଯାଏ ଠିକ ଅଛି ବୁଝିପାରିଲ ଠିକ ତ ଆମେ ଷ୍ଟେରିଓ କେମିଷ୍ଟ୍ରି ଟା ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ ଡିସ୍କସ କରିବା ଠିକ ଅଛି